Oh. Wow! Wedi cael hyd I gêm newydd yma. Mwys ti'n gwybod chi wedi cod amdano fo. Ymarfer. Dwi'n angen ymarfer. First game, first win. Give me your carbon, bitch. Dwi'n angen ymarfer o gwbl. Na, dwi wedi cael lot o blaen. Ond... First win, wan. First game of the night, first win. Good feeling am hwn. First try. Dwi'n meddwl gael yn try. Dwi'n angen trio. Dwi eisiau ni fflio. Hawdd. Second, that is second. Oh, dwi'n gweld chdi steering wheel chdi. Oh my god, no! Mae 75% off ar... Mae 75% off iRacing. Dwi wedi tynnu un fi allan o storage, fel ti'n gweld o fanna. Out of storage. So... So be? I 100% get it. 100% get it. Ond, dwi'm rili niwsio fi chwaith. Dwi'n dod o'r weekend yma fydd o'n nôl fyny I storage. Mae yn... Ia. Fe sydd yn mwy annoying o fi ydy, dwi'n VR. A ti'n meddwl, ond hwnna, ti ddim, ti'n diog wyt a ti ddim yn mynnu. Dwi eisiau setio fyny yma I cachu. Dwi'n chwarae Fall Guys y lle? Yr Logitech, sgynna fi. Yr Logitech G29. Ond dwi wedi modio... Dwi wedi modio'r flaps a dwi wedi modio'r gear stick. Aftermarket part. Mae'r steering wheel yn... Mae'r set wedi dod o'r Mazda MX-5 wedi boltio ar MDF o'r bracket. Ti'n meddwl fath o'n i wedi meddwl cael. Iawn. Ond ie, dwi'n mynd... Eisiau gwneud conscious decision yn ddiweddar. So dwi wedi cael monitor newydd. Hefyd, so dwi wedi cael monitor 27 inch 4040p a 165 Hz. So dwi wedi cael lot o Apex yn ddiweddar. Os oedd hair monitor yn 24 inch. Ia, hair monitor fi'n 24 inch 75 Hz. I should effort, I just treated it. Ah, come on! Shit, come on.
Ie, so nes i... Ie, ond ma'n edrych hollol, oedd o hollol ffain. Mae'r monitor fi di ail monitor fi yn. Di tynnu ail monitor fi yn storage. So oedd o, ie, 24 inch LG 75Hz 1080. So be, hollol ffain de. Effort treatio'n hyn. Bydd yn teimlo reid crap yn y pethau dwytha yma, so effort treatio'n hyn. Dwi wedi cael yr MSI 27 inch. 165Hz, 1440p. So be? Joio. Dwi'n falch. Dwi'n cael o. Ond ie, so dwi wedi bod yn ôl mewn i Apex. A dwi'n gallu cael kills. So dwi'n gwybod faint o dda mae'r refreshet actually di neud fi. Ond os placebo dy dde, mae placebo'n gweithio. Ond i'n chwarae Apex o da. Ond i'n chwarae fe ffrind oedd yn arfer gweithio fe fi. Oedd yn cael laff, ond ia. Mae'n o'n... Dwi'n mynd frustrated yn hawdd efo Apex. Dwi'n mynd hollol shit, ond dwi'n mynd dda chwaith. A mae'r loop jyst cymryd gymaint amser. Loop cymryd gymaint amser. Ia. So mae'n... Dwi wedi ail-installio Team Fortress 2. Ond dwi'n dall, pobl dal chwa hwnna. Ond i'n chwa hwnna am hydoedd o blaen. So dwi wedi nôl fewn i Team Fortress 2 yn ddiweddar. Hwnna'n lot o hwyl, de. A dwi wedi ail-installio Overwatch. So, ti wedi throwback da, ddim o hwnna fynd, de. Ond, mae'n one of the most played games ever. Dal yn, lle. So, a Counter-Strike. A dwi wedi lawr lwythod yn bach, nes i ddim lawr lwythod sblynyddoedd. Dwi wedi downloadio Dota 2. Dwi'n trio... Dwi'n cofio chwarae Dota 2 pod o'n beta. Oh no! No, ddim yn sbio! Fydd y dwytha, fydd. Fydd y dwytha. Dwi'n gweithio. Bach yn goch yn dwi. Ond ia, dwi'n... Swn i'n trio Dota 2. Ia, dim hwn i gêm gyntaf fi. Ti byth yn cyfer un gyntaf ar un gyntaf na dwyt. Ti byth yn na dwyt. So, hwn ydi gêm gyntaf fi. So... Give me your carbon, bitch. Warm-up all allan, yn siŵr bod ddim yn gweithio'n iawn efo stream. Hwn ydi gêm gyntaf fi. Get myself in shape. Dwi erioed wedi cael win ar hwn, dwi'n meddwl. Ti wedi cael win ar hwn o blaen, dydw i? Dwi wedi cael ail lot o weithiau. Dwi wastad yn chocio ar y final round yna, lle ti'n cael y sprints ydyn nhw. Dwi'n really licio monitor newydd fi. Goch i ddyn nhw.
Fe ddylai fi gwmwys ni iwsio camera ma well. Dwi'n licio gem yma. O'n i ar y bandwagon reit yn cychwyn, a oedd pobl off ar ei tawdd da. I wedi, i fi, i si ddim fewn i Among Us, really. Oedd hwnna roed... Bet nes i brynu Among Us a bob dim, de. Dwi'n sy'n roed chwarae fo. Nes i'n roed chwarae fo, dwi'n meddwl, Among Us. Gynna fi. Wow! O, dwi'n cael sioc ar yma! O, dwi'n cael... O, dwi ddim yn coffi hwn. No way, dwi. Oh my god, na dwi'n... Na dwi'n... Oh my god! Among Us, ia. Dwi'n meddwl ti angen chwarae Among Us efo cyw o ffrindiau. Dwi'n dweud go iawn, efo cyw o ffrindiau ti'n nabod yn dda. Di ffrindiau fatha dwi'n nabod ys blynyddoedd ddim yn twitcha video games. Maen nhw yn cheapskates ac yn fewn i music a hanes a shit fel la. A o'n i'n rili nabod gang Morgan a Owen fel dda hynna ar y pryd. Ie, dwi'n meddwl mae'n lot o nuances y gêm yn mynd yn missing yn chwarae fo pobl ti'n mynd nabod. Oedd hwnna'n cyfri chwaith. Hwn di'r gêm iawn gyntaf fi. Wedi teffa dweud. Be dwi'n wisgo. Oh, legendary. What is hwnna? Ezio! Good feeling am hwnna. Ie, dyna dwi'n cydymdeimlo efo chdi efo'r steering wheel. Mae'n gweld gyda chdi bychan ar y ffordd, ella fod yn good idea hefyd, de.
Fatha fan o, gyda steering wheel yma, di sut fyny trwy weekend. Dwi'n wedi twtio do. Cos mae hassle yndi. Hollol dim rheswm fi ddim isio. A fo. What you gonna do? Give me your carbon, bitch. Iawn, good feeling am hwn. Game gyntaf i'r noson, let's go. Oh my god. Oh, just about. But yeah. Si bron dy si dy chwarae Civ 6 ydi o hwn. Dwi fewn sefyllfa reit debyg chdi. Dwi'n stryglo i ffeindio gêm relaxing dwi'n really gallu wast amser ar. Dwi'n teimlo'n ddiweddar, dwi'n darllen, dwi'n mynd trwy games list fi mwy actually dwi'n chwarae games, os yna'n sens. Timing hwnna i start yna fi. Shit. Through. I'm through. Ie, nes i trio chwarae'r game Multiverses na. Fatha Smash, ond efo Warner Brother characters. Oedd yr free-to-play model just yn bach yn fel la. Yr unig beth well-known dwi heb di installo i weld fent o dda di monitor fi di Fortnite. Jump Club. Jump over spinning beams and avoid falling into slime. Ga je weer survival houden. What do you mean? Tense hier. Give me your carbon, bitch.
Yes! Give me your carbon, bitch. Okay. Okay. 14, last 14, let's go. Light sources y gwynaf fi. Ydyn ni gwynaf fi'n well fa? Shit, hwn dio. I'm looking at yma. Ti eisiau constant rhedeg oes? Dwi'n mwyn dipyn gynt yn oedd y gynna. Oh my god, oh my god. Yes! So, last 9. Last 9. Final round. Stay on top of the rotating ring of tiles to win. Oh my god, okay. Dwi'n rhaid ni hwn o blaen. Oh my god. Dwi'n gwybod hwn yw'r technique o bod yn ba. Oh my god! No! No, byddai'n ennill hwn. Oh. Last round though, last round. Dwi'n meddwl y chance it's da i... Yeah, dwi'n meddwl yna good chance. Yay, things roedd ddim yn da. Ie, mae dipyn o stwff di newid ers i fi chwarae oedd eitha hefyd, really, de. Ond, dwi'n gallu prynu... Mae be di hyn. Back in, back in. I've got this. I've got this. Just the man being honest with you.
So allai cyrraedd y final round reit ysod. Dwi'n meddwl... Mae'n shocking, mae'n to bobl sy'n wael yn y bit yma. Ok, dwi'n mynd amdani. Dwi'n mynd amdani. Bastard. Easy. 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 Give me your carbon, bitch. Oh, dwi eisiau helmet na ia. Oh, jam man. Met, ti ddim digon... Ti'n 24th, ia, ti'n digon da yn hyn. Pam ti'n neud hyn? Ti'n cael rhywbeth am bod yn person dwytha? Dwi'n dall beth o'n ti'n neud o fan'na. Don't get it. Oh, seesaws. Eyes on the prize. We shall win. Oh, she got, oh my god, them lists!
O, yma eto. Yma eto hynny. Easy. Easy. Be mae hwn eto neud do? Dwi'n mynd dall hwn. Beth sydd wedi gael Battlefield 2042, ie. It's actually servers i fyny hwnna, i chwarae. Ie, hynna pan dwi'n ofyn mynd yn ôl i hen first-person games. Ydy eitha... Ydw i jyst yn mynd i... Ydw i jyst yn mynd i... mynd i fewn i'r server lle mae'n fatha... hacked server efo fatha... pobl ma sy'n lotri da ac yn just glitcho'r game. Dwi'n lyfio Battlefield 3, le. Wedyn o... Y blwyddyn hanner na lle o pob o'ch o Battlefield 3 yn awesome. Absolutely awesome. Ond mynd mae rwy'n stopio chwarae fo. Pobl yn PC wallhack. Ie, yn llol. Ie, pan dwi'n da. Y math o pobl sy'n dal yn chwarae fatha Call of Duty Modern Warfare 3 a Xbox 360. Fatha yn glitcho accounts nhw. Ie. O'n i'n chwarae lot o 1942, ti'n chwarae lot o 1943, ti'n chwarae lot o Battlefield 3. Ti'n chwarae lot o Bad Company 2 hefyd, os dwi'n cofio'n iawn. Un dwi. Battlefield 2 y gyntaf. O ia, so... Aim yn meter ti iawn. Flashback i fod efo Fair 2 service, efo pawb yn rhedeg o gwmpas. Ia. Oedd... Dwi'n cofio... Ond o rhywun i ffindio ffordd o gallu hacio saves. Modern Warfare 2. Ac o pobl gallu mynd atha... 100 prestige. Straight away. Dwi'n beth o... Dwi'n cael lot o Black Ops 1 greiddiol hefyd ar Xbox 360. Those were the days. Obviously, mae stwff fatha Apex yn well oedd yma. Ma' nhw'n dweud games yn newydd. Just, ond rhywbeth amdan hynna back in the day. Fake tiles. Shit! Dwi'n mistio'r dyddiau yna o games, da. Ooh, just about. Just get into a server. Just get in.
O'n i'n chwarae lot o COD 1. Fucking hammer o COD 1 yn ages. A Jedi Outcast. Just lyfio fo. Oedd o role-playing servers yn Jedi Outcast o Jedis. So chdi ddim yn smalio bod yn Jedi, o chdi cael dy wneud am griffio. Hynna reit ffynnu. Oh no, just hit that. Last round eto. Twice. Last round. Mae gwynaf fi'n... Dwi'n reit yn canol, ynddo? Cwestiwn i'r pobl yn y chat, de. Ydych chi'n meddwl bod yn helpful cael chat ar y sgrin hefyd? Twch ben fi fe mor. Dwi fi chat fe moes. Ydy'n helpful, ydych chi'n meddwl bod y chat yna? Just edrych yn flair. Logic fi holl beth ydy, bod dwi'n rhaid o fyny'n ar archif wedyn yn YouTube, yn rhywun gallu gweld beth dwi'n atab i. O, oce, iawn. Os long as dwi'n rhy fawr, dwi'n teimlo. Iawn, oce, eyes on the prize run. Dwi'n gwybod sy'n pob yn ffynna. I was spinning down it. No! Okay, dwi di colli. Okay, ideal, iawn. Okay, mae'n yr unig logic os gyda fi, os gyda ddau yn chi. Hollol bottom it. Nes i stata mynd amdani. T'w gwybod beth o? Dau final round. Dwi'n rhoi ennill. Dwi'n meddwl dwi'n rhoi ennill. Dwi'n rhoi fi sbio. Bydd y hogiau yna Caerphilly yn ofn fi dim most there. Dwi'n threat, ie. Dwi'n threat. Dyna to be in it to win it, ti'n hollol. Lle allai gweld stats fi? So ffordd i ddod stats fi. Na. Cymerid os ddim. Right. In the groove, man. In the groove, let's go. Let's go. Got to be in it to win it. Dim clem. Os dy unrhyw peth fatha... Bod oedd ni'n tylu noson cymunedol Cymraeg ar Twitch, mae gynnon ni'n cyw oedd yn turn-out gorau, de. Ond,
Dwi'n gobeithio digon troi fyny cael private lobby da, de. Dwi'n... Ie. Na, dim clam. 730 o bobl. Confirm. Give me your carbon, bitch. Confirm. Dydsi wedi confirmio na 730 o bobl yn joinio ni yn y private server yn chwarae dim wrth. Mae Dydsi wedi confirm hynna yn y chat, swan. Dwi'n gwybod os di Morgan neu Owen yn y chat hefyd, ond confirmation. 730 o bobl yn mynd i chwarae Fall Guys yn y Gymraeg ar private lobby Morgan. So. Na, dyna'r amser. Ia, 730 di'r amser hefyd. So. Unig peth dwi'n... Os allai trio ni crab game cymunedol yn lle joinio hwnna. Wedyn, y niferoedd, rhaid ni cael ffont llaw o bobl. Dwi dal eisiau neu rhyw fatha... Dwi'n yn gwybod sut lle Disgyn actually hacio fo. So gynt hyn. Move like water, efo. Dwi'n gwybod beth yw'r route faster hwn. Profiad fi de, mae... O, ffordd. Sen yn 13 y Disgyn, ia. Ti'n beth dwi'n rili eisiau gwneud, de? Os yna neb byth, o ti'n dod o peth i fyny, sy'n neb yn peth na fi, de? VR chat dwi eisiau gwneud. Dwi eisiau gwneud VR chat. Dwi eisiau cael server Cymraeg o pobl neu stwff ar VR chat. Ti'n angen VR headset i chwarae VR chat i mwy. Ti'n gallu gwneud o... just o FPS hefyd. Dwi'n gwybod faint o hwyl os yma fel la, allan dweud chdi. Ond... Dwi eisiau... Anghofio am y metaverse. Dwi'n poen am y metaverse. Dwi eisiau mynd i'r VR chataverse. Cos... Dwi'n iwsio VR headsets fi de. Mae VR chat yn bonkers. Absolute bonkers. A o'n i'n meddwl sy'n ffynnu rhyw fath o noson lawen. Dydy, fi di'n gwybod hyn. Rust. Ar y Rust server. Limi. A the height of it, o'na fatha noson talent, dweud. Mae'n sa'ch chi hynna yn VR chat. Those are cool. Yep. Dwi'n hwn o blaen. Got a feeling. Good feeling. No! O, fanna. Shit. O, chef yna fynd o.
Tech hwn ddim yn fyny hwnna, wastad fyny hwn. Dos o'na ddiawl. Fi ar fi'n casgu llwch dan gwely. Ia, yn holl... Mae'n mynd ti... Ta be? Fi'n hollol gytuno. Mae gen fi PSVR. Nes i wneud review... Cofio i'n reviewio VR i Radio Cymru yn to. Nes i ddefod yn gimmick. Nes i prynu yn rhywbeth. So mae gen fi PSVR a mae gen fi Oculus Rift RS. Mae nhw'n awesome am hanner awr yn unig. Yr unig amser dwi'n cael mwy o use allan o Oculus Rift ydy... Yn fanna, efo Cymraeg fi, efo Cymreisio, dwi'n Cymreisio yn VR. Sy'n hefyd yn dod â thing fi ddim chwarae lot yn efo, cos mae'n hassle. Ond da, dwi'n hollol derbyn. Cofiadau, dwi'n joio. Ia. Mae'n lot o stwff ar Steam am ddim. Y stwff yma am gyrfeidd yr allan am ddim. Ia. Na, dwi'n cytuno. Ond, be dwi wedi dysgu fo de, ydy cael yr... No, dwi efo fo. Cael y profiadau. So, os ydi ar Steam, neu ar... Mae lot o amgueddfeidd yn reid... Fatha stwff mae gynnu nhw allan. So, mae'n un reid da am... Mae'n rhyw scientific base Antarctica. Head. A mae yna tŷ An Ffranc. Mae'n un lle maen nhw dod o... So, profiadau fel a dwi'n teulu licio efo... Sy'n edrych chi fan'na? Ie, fatha... Dwi wedi chwarae trwy Half-Life Alyx i gyd. Ie, so well, so fel ddim yn VR, de? Shit, yn ei gwybod. Oh, shit. Bastard! Shit, fe'n o'n edo. No! Gan dwi'n sa? Ie, so mae'n dda... Mae'r un An Ffranc reit cool, mae'r un Arctic Circle reit cool. Mae Google Maps yn cool. Stwff hedfan yn cool. Ie, hynna dwi'n joio. Beat Saber yn oce, a dwi'n chwysu. Ie, Skyrim na. Allai'n chwarae games... Fel la. Be arall sgynnu fi arno fo? Nes i sbio beth sgynnu fi VR fi. VR... Keep talking, nobody explodes, it's cool. Rhywbeth rasio. Vermilion. Ti di chwarae Vermilion? Just nid art, dio. So, ella... Ti'n be? Dwi'n meddwl hwnna ydy'r un o'r pethau dwi wedi cael mwy o hwyl efo. Vermilion. Basically, mae wedi cael ei wneud i pobl sy'n licio Bob Ross. So, ti yn neud llun, a ti'n gallu embedio fideo YouTube yna, a ti'n gallu stilyn Bob Ross. Hwna reit cool. Iawn, dwi'n teimlo lan. Next one's a win. Next one's a win. Ond ia, mae PSVR fi, de. Dwy flynedd os fi'n tynnu allan. O ie, Among Us VR, dwi'n meddwl dart ma'n gweithio ddo. Cos... Dwi'n fatha first person.
Super Hot. Hwna'n game dda. Super Hot, ie. Dwi'n teimlo di math o games lle maen nhw di fatha adio VR wedyn beth mor dda hynna. Just ddim yn gwybod. Ond ia, eisiau to ffers to streamio VR lot a ma hwnna'n da. Dwi'n mwyn sy'n dydsy'n cofio streams Eurotruck yn VR. Never again da. Ond, wedi dyna, fi wedi cael sgrin newydd mwy rwan. Fyddai dechrau gwneud mwy o Eurotruck simulator stuff. Ond ar y sgrin, da. Streamio VR yn absolutely crap, cos ti'n rili gallu dilyn sy'n ymlaen. Whoa. Okay. God. Oh. Okay. Dwi'n rhywun yn y stream yn bod eisiau joinio, look shout, so ni joinio fi'n Fall Guys os eisiau, de. Dwi'n gwybod dwi'n masterclass yma. Mae lot o chi'n gallu dysgu. Dwi'n teimlo... Ta be... Dwi'n dall y first VR, ond... Beth oedd yn sefo VR? Dwi'n falch dwi wedi gael o, ond yr o choice fi eto, na i ddim prynu fi eto. Mae'n anodd disgrifio fo. Ydw dwi'n dyfaru prynu VR? Na, dwi. Ond... Dwi ddim yn joio VR. Ond... Dwi'n bo. Mae'n anodd disgrifio beth dwi... Ond dwi'n meddwl mae lot yn yr un gwrch a fi. Be like water. Ia, rhaid chi drio fo i gwybod fod yn wast amser. Yn hollol. Mae'n o fatha... Shit. Mae'n o fatha cael ffrind efo cwch. Ti'm isio cwch na, guys. Ti beth isio cwch. Ti isio ffrind efo cwch, guys. So, ti'n gallu rocio fyny a cwch o efo pac o gwrw. Chdi di'r legend os ti'n dod o cwrw i'r gwch. Ond ti'n mwyn gorfod poeni am rhedeg o gwch, dydwyt. Dwi'n meddwl VR fel hefyd. Dwi'n licio pan mae pobl yn dweud tu fi cael gwrw VR fi. Dwi'n cael mwy o plysar
yn gwachio pobl trio VR am y tro gyntaf, na dwi'n cael chwarae VR rwan. Fel ydy approach fi y holl beth. Qualified. Ges i'n fi uni project fi oedd yn excuse da. Yeah, good excuse. Nes i cael o cos dwi'n basta gwirant o gwario pres o stwff dwi'n angen. Basically, hynna pan ges i o. Fi'n good feeling am y rhan yma. Good shoot. Let's go. Wel, y trick efo hwn ydi ddim cael strategy, just neud o. Ti'n mynd weithio fod ti'n gorfeddwl yn y gêm yma. Fel hyn ti'n neud o dda. Ie, mae'n siŵr sy'n e-sport, mae'n enw wir. Oh! Give me your carbon, bitch. Okay. Okay. Oh, smaakt als heilig in een koch na. Pretty sweet. Maxime et Theo. Bam bam bam. Final round. Avoid the falling floors. And throw possible. Oh my god, then. Should we tap it here? He's gonna go for that. Oh, I'm nog best te winnen. Okay. Look ahead. How could this happen?
Dwi'n mynd yn agosach fod to, ddo. Be dwi'n wisgo di os di? Be dwi'n wisgo di o? Let's go, yes. Hwnna. Hwnna de. No, the spaceman. Ooh, robot. Yeah, good feeling. Good feeling, hold on. Kan vi cael un win, man, bydd? Kan vi cael un win? Pan dwi'n dechrau goch? Dwi ddim efo'r goch hyn go iawn. Dwi'n onest. Lle hefyd. Na well, bydd dwi. Dwi'n rhoi wedi cael y hang o golio yn hyn ar Twitch streams. Nag ymwneud hwnna de. Nag ymwneud hwnna de. Ydy hyn yn SBMM? SBMM? Dwi'n methu beth hollol amlwg yma. Holl jyst yna, dwi'n gwneud. Skill-based matchmaking. Dwi'n mwyn gwybod. Dwi'n mwyn gwybod be dwi eisiau rata bod chwaith. Mae rhyw elfen yna oes, dwi'n meddwl oes. Be ystod lefel, lle. Ti'n meddwl, cos dwi'n pro-gamer, dwi'n cael yn reid ar y top matchmaking, lle, ar y e-sports. Dwi'n ama ti'n iawn yna, dyn ti. Mae'n teimlo oedd dwi'n mynd i dderbyn best of the best yma, de. Dwi'n mynd i pigo MAC address fi fyny a mynd, Emrys Evans, Emrys Hobo di hwn. Mae o'n pro-gamer. No chance eight stan hynna, di. Dyma? Have to play the card I'm dealt with.
Ti? Sy'n gafal? Sy'n gafal? Glad o. Top 50%, let's go. I'm with the yn console players, like. Antique Psycho, man, good name. Roman Empire 95. Epic Kid. Oh, dwi'n lycio rei hynna. Dwi'n lycio teams ma. Hyn yn bollocks. Dwi'n gofyn i dy ddan hwn, oce. A merched. A bod dim yn canol. Dwi'n gofyn. Start! Bibia! Ah, du moet vinden. Did it. Ti'n be? Dwi'n licio fo. Ti'n be nes i? Amanda. Na. Flawless. Na. Dwi'n licio'r team things. There's only I in Fall Guys. Snowball survival. Try not to break the ice and don't fall out of the bowl. Qualify. Yeah. Ooh, look a backpack there. Ooh. Oh no! Weithio mae'r gorau yna ni yn cael bes! Dwi'n trio rhywbeth fel yna.
O, chyfyr. O, hwnna'n edrych yn dda, de. Pan dwi'n meddwl goch? Dwi'n meddwl, hwnna'n daff. Hwnna. Dwi'n cael sortio'r gola yma. No, allo? O, hwnna'n edrych yn dda, de. Dwi'n gwybod yn sy'n. Wyt ti fi cael, os gallai neud beth am coch am Cymru? Oce, I get it. Allai hwnna di hwnna, hello. Sfa gameplay hwnna. Ella dwi'n goch, sti? Na, dwi'n yn goch. Default. It's a ghost, dan. So be? Gwch fynd fi. Sony A5100 OBS settings. Hi, my name's Steve. Like and subscribe this video. Best settings 2021. How do I make myself not look like a red potato? Dwi'n hynna i gyd. Cinematographer and videographer here. That's all. Nah, dwi'n poeni am hynna. So be? Do it. We'll do it live. Do it live. While streamers doing things on the fly while streaming. Name a more iconic duo. I'll wait. So, Villa, hwnna di stock fi. That's stock. Iawn. So, contrast i fyny. Villa? Dwi eisiau gola tu ôl fi. Dwi angen gylio tu ôl fi, ti'n meddwl? Di hynna well? Na hynna. Oh my god, yndi. Hulk smash! Hulk. Paidwch neu fi'n flin. Da chi yma licio fi pryd dwi'n flin. Saturation. OBS video properties settings.
boi yma yn di channel point redemption. Met... O, dwi'n dweud hynna. Os ti ddim yn dangos OBS am yma, ti'n cael slap. Oh my god. OBS. Proc. Amp. Settings. O, dwi'n dweud... Ie. Dwi'n eich yn normal. So fel hyn, dwi'n eich yn normal. Na. Ti'n stupid. Ie. Dwi'n mewn goch. Sim yn y pobol, de, fatha... Lle mae settings y boi yma? Device. Dwi'n goch, wan. Goch. Dwi'n mynd i copio settings y boi yma. Dwi'n ddim efo'r un camera fi. Dwi'n mynd i give a shit. Don't give a shit. Shut up there, it's a hyn. Oh, fuck no. Ah, y carta yma, de. Chocolate to fi, do. Chocolate to fi, fes. Default. Oce, mae'n helpu efo chdig bach, do. Fel e?
Wedyn na reid. Dwi'n gael bulb i hwnna, dde. Na bach well, ynddi? Da newid lliw. Gyda fi hynna, de? So, a glas. Iawn. Stio yma, dwi'n gwybod shit yma chdi. Da. Unfinished business efo hwn fan. New merch ar werth yn y merch store. Dwi wedi gwneud t-shirts newydd. So, hwnnwch eich dwi yn gwneud 40 cents profit ar bob un crys te. Dwi'n gwneud $1 profit ar bob mug. Sorry, MGS bind. Metrau solid ddim yn bind. Mae'n ei ddweud, y rheswm dwi ddim yn streamio Metrau solid. O! Yndi? Dydy ei? Na, oedd o dy Gwynar dweud, ddech chi'n bod yn y foedd. Oedd o'n... Dwi'n cofio cyn o'r off yn ei stream oedd o'n dweud fod o'n... fod y loop yn dechrau teimlo'n samey. Nes i de... Tyd? Mae mi te, dwi'n gwybod os ti'n gosio lot o limi, ond dyd ti'n gwybod de. Dyd ti'n cofio... To the spin wheel fo de? Nes i... reid fatha... just about! Nes i reid fatha 25,000 channel points ar... boring. A hwnna ddod yn ultra thrill. A ddod yn ultra thrill ac yn siarad 25,000 ar boring. So. Dwi'n dechrau well na o'n i gyda dwi. Bach well yn dwi. Dwi'n bod gwybod sydd wedi fod edrych. Dwi'n bod. Dwi'n ystyried cael green screen. Ond na. O, dwi'n mynd all or nothing. Nes i fyna 200 grand, nes i golli 200 grand yn un go unwaith. Wyt ti'n mynd am y VIP, ta ti'n mynd am y 10 million? Mynd am y VIP. Oedd y ffynnu, ta dwytha nath o boi wneud 10 million dwytha, yna lot o hoarders dod allan o'r woodwork. So mynd i gath pob wipe o'r VIP list. Ac chi'n gweld pobl wedi bod yn hemorrhagio fatha pres nhw ac yn syth yn ôl i VIP. Off. Mae gynna fi marbles yn installed o hwn, ond ti angen viewers i wneud o'n werth oed.
bet. I'm going for it. Yes! No! Oh, don't work. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nah. Okay. Let's go to this. Ond, Dwi'n licio yn sefyllfa allan mae'n gyfeillio yn llawer pobl yn gwylio fi o'n un go allan mae marbles neu sense de. Si fler am yna, oge. Si fler am yna. Back on the grind, let's go. Dwi'n teimlo hwn di'r un. Hwn ydy'r un. Ie, dwi bod yn rehasio lot o stwff Twitch OBS fi. Dwi'n gwella fo a streamline efo. Dwi'n bod yn gwylio lot o streams pobl swn i'n byth yn gwylio fel arfer, jyst i hel syniadau. Telyn o'n mwy diddorol. Dim just i pobl sy'n gwachod yn fi hefyd. As in, dwi'n lyfio hwn. So. No, you see, I'm talking facts here. I don't do if, buts and maybes. I do absolutes. Ond, so, gyda fi y potential gyda fi i iwsio neud stwff comedic bod ma. Yn y boi dwi'n dilyn ar Twitch, de, na reid yn y Disgyn, de, sushi fath, sushi dragon dwi'n mynd yno fo. Mae o, de, yn absolute nutter. Mae o yn neud stwff ar Twitch stream fo. As in, nutter, dim nutter as in, mae o'n weirdo na fi. Nutter as in, ffordd o'n pwysio technoleg o fewn streams a falle. Mae o'n... Mae'n anodd gwylio stream cyfa fo, ond just i weld llathu Twitch neu online streamio bod. Oh my god. Mae'n reit diddorol, de. Siwr na sushi dragon dyn nhw fo. Dwi'n trio ffeindio happy medium. Mae'n tipyn... O, ti'n gwybod pwy di Sushi Dragon mae'n mi te? Ti di gwylio fo? Mae'n o'n... Sushi Dragon di enw fo? Gweithio dwi'n... Gallai sbio wedyn. Mae'n o'n... Mae'n gallu neud real time... Gwynebar enw fo. Mae'n gallu neud effects a felly. Mae'n gallu chat ydy fyny felly. Ia, gwisgo llwyth y gear. A mae'n gallu uffar a shed massive oes. Mae o'n... Mae o'n brofiad i watchad e. Mae o'n brofiad i watchad. Just, mae o'n hollol... unhinged. A y stwff mae'n neud e. Mae gyda fo Google Glass specs. A mae o'n... Dwi'n mynd dweud am iddo dwi eisiau bod fel la. Ond mae jyst yn ddiddorol. Un peth efo cod Mico. Dim gymaint sydd yma. Dwi'n meddwl cod Mico di fatha... Mae'n rhy poblogaidd rwan. So mae di stepio nôl, a mae jyst yn bod yn bach yn naughty wan. Ond yn y dydw cynnar cod Mico, so stwff oedd hi'n neud efo'r avatar na'n
yn reit diddorol da. Oh my god. Dwi'n dda, fel rwy'n sy'n trio streamer reit aml. Dwi'n teimlo fod streamer yn gyffredinol bach yn stagnant ar hyn o bryd. Ac i rhywun tha fi sydd ddim efo lot o viewers, lle, can't rest on your laurels, really. So, y game berig ydi sbio ar y streamers mowr ma'n dweud, o, mae streamers mowr ma'n cael get away. Ond ma'n cael get away cos ma'n streamers mowr yndi. So, dwi'n teimlo weithiau da eisiau pwsio'r envelope allan, de. Enwedig pan dod i streamer Cymraeg, cos os am digon o pobl yn gwachio, de. Dim am eiliad o gor o pobl sy'n yn gwachio fi, dwi'n lyfio Dydsi wastad yn gwachio fi. Pobl wastad dod baden, ia. Ond, Cos dwi ddim yn sbio fewn i IRL streaming yn ddiweddar. Ond y broblem ydy, dwi'n byw yn Gaernarfon. A... Sa'n hyd o 3G yn bod man yn Gaernarfon. So... ti'n dechrau... Fyddi ddim garantio ga'ch internet connection bod man. Mae IRL streaming yn mynd allan... Cos... Ie, swy'n lycan efo IRL streaming a fi yn mynd rownd Llanberis na beth. Ond sa'n ffocin signal. So mae IRL streaming yn Gogledd Cymru. Allai mynd. Ti'n dweud oedd y kit na'n 10k bob blwyddyn i fynthig. Not bad. O! Ia, nid lle waith a Bangor, ia. Ia, yna jyst yn... Ges i ffôn llaw o bobl dod ata fi yn Steddfod i fod yn joio, a nath un person dweud, o pan dim trio fatha siarad fi'n unis ma i chdi gael setio fyny yna. Dyda, pan ni yn Steddfod dwytha, o 4G ma'n gweithio trwy amser i fi. Oedd o'n 4G gael overwhelmio yna, cos pop-up 4G oedd o, a dwi'n byth efo digon. Dyda, os i allan o Gaerdydd, a tech Cymraeg just bach yn third country-esque. 5G tower, oh shit! Tail. Shit. Ti'n gallu confirm chdi like it or not. Ah, fuck you! Fuck you! Oh, c'est bouffe! Jyst sefyll yma. So hwnna'n fatha actually dod o amdano fi. ...5G. Right, ma... Internet. Fan ma'n bad. Internet fan ma'n bad. Yeah. So IRL streaming di na'r thing sy'n licio trio rhyw dro. Ond dwi'n byw yn Gaernarfon. Dwi'n os IRL streaming chyd waliau cas... Swy'n yn talu mynd i'r ystod Gaernarfon
i fynd rownd y castell a felly. Ond dwi'n gwybod ffordd y ffact, mynd ti'n hitio pub Anglesey ac ar y wal na fanna, ti'n colli signal, signal chdi'n mynd. So... Who's in class? Good feeling am hwn. Pepgos gael eliminate yma. Shit. It's in sync. Hwn da, Ooh, in ar ôl. Yes! Give me your carbon, bitch. Ooh, dwi'n creu yn blod yna. Last 8. Iawn, oce. Be o'n i ddim yn gwybod fo hwn oedd be sy'n trig... Ydy hyn explodio ar y pad yn trigger pad i ddisgyn? O, iawn, oce. O'n ddim yn gwybod chi'n gallu just dal o. Yes! Shit. Shit, mae'n wedi gael fi. No! Dwi'n dall hwnna fan. Dwi'n dall hwnna. Dwi am neud panad sydyn da, a dwi am ennill i'r nesa. Guaranteed. Dwi am ennill i'r nesa. So... Dwi'n gobeithio fe hyn yn told... It's all in! Dwi'n mynd i ffeind... Mae hwn yn... Dwi'n diffeinio fo to. Dwi'n... O, dwi 100... Lle ar hynna beth. Yay, so dwi'n newid ennill 100 point, 100 things na. Class, sbio? 800. 800. 800. So beth o llai brynt ydw i'n prynu yn barod efo kudos points fi. Prynu, ie. Cosmetics ydy gyd i fi, de. So... Fuck it. Let's just buy. Pay to win. Iawn, dwi'n gael P sydyn, de.
Ta be, dwi'n di... Delo fi. Dwi'n di syniad. Mae gen i fi hwn, iawn. Ond dwi'n gweld hwnna'n bach yn cap, de. So, de, be os, de? Neu hyn yn lle. Da, de. Text, de. Bang, de. Na fila, de. So, bod tro dwi'n mynd am... Stitch. Bang! Shit, na. Shit. No, de. Allai just... Fila, de. Center screen. So it's gonna be right back there. Sorry, on the fly editing of yma. Yes, for sy'n gwachad fi a eisiau on the fly live editor, live producer. Rwch shout to fi. Be right back. Twitch, OBS. Toggle. Source. And over there. Add. And. Come over there. Continue. Oh, shit. Villa, add, continue, Villa, save. Wel, nath hwnna'n gweithio na do. Save. What? Oh, Windows 11. Pam ti'n mynd? Crap. Pam ti'n mynd fod yn crap bob tro? Okay, let's do this. Hwnna fel la. OBS. Barb. Hwnna fel la. Add. Save. Hwnna fel la. Dwi'n dangos i chi how the sausage is made yn fama ynddo. Hwnna fel la. Sbia? O, hefyd, geith hwnna cut y mic fi geith. Os dwi'n sbio beth i mic. Mute. Toggle. Programmer o fri. Toggle mute. Ac o'n i'n dweud fath sarhaus. O, dwi'n set o fyny be right back ar hwn. So, sorry. Be right back off. O, rhaid i newid y bwtwm.
Fydd i fod yn... Hwna. Modify. Sef. So, rydw i'n pwysio bwtwm yma ar y MIDI keyboard, bydd bi reit sbach dy fyny a fydd microphone fi yn muted. Gobeithio. Efo. Efo. Love it. Love it. Iawn, dwi'n mynd i neud panad yn sydyn, byddai'n nôl mynd. Dwi'n ôl. Dwi'n... Dwi'n ystod hwnna da. O wella mynd i... Ie. Unwe? Dwi'n fyna do. Iawn. Got a win i mi. Dwi'n teimlo fo. Dwi'n teimlo fo. Go. Big win. Big win yma. Win gynta i Twitch streamers Cymraeg ar Twitch. Yn fama. Rwan hyn. Ty neb arall wedi ennill Fall Guys yn y Gymraeg ar Twitch o blaen. Guarantee.
Oh. Yeah. Martin Geraint is signing the horn of success. So now we'll cover the thing, Lord of the Rings. Front flip. When I see danger, I front flip danger in the face. Lord of the Rings. Mae Amazon Prime efo watch parties yn Twitch oes. Sa'n gallu reit cool so. Ydw i rhywun wan yn y camera lle. Ydw i bach rhywun wan. Rhywun lle. Watch this! Gada fi'n cosi. That's the play. Dwi'n mad lad, ydw i'n mynd trwy'r canol. Play it safe, play it safe. O'n i'n dechrau teimlo'n hyn yn y gêm lle. Yn cychwyn yma'n actually da. Asad! Mae hwnna ddo. Whoa, hwnna bach yn sus. That was Among Us. Dechrau da. Dechrau fawr. Ww, sbio Mecha Godzilla. Ww, dwi isio hwnna. Lot outfits da fyma sy'n neud fi feddwl fod nhw'n... Sy'n neud fi feddwl fod nhw'n... Actually, heina actually neud da. Wall hackio. Glitcho. Shout out i'r glitchers in the chat. Not a bug, it's a feature. Go on, what call? What call? Look at Louis Vuitton skins. Yeah. Dwi'n cael y free skins Amazon Prime de. So, lle hynna dio? Dwi'n bo. Mae beth i skin fi. Oh my god. Dwi'n wastad yn teimlo efo rhinos ma de. Ti wastad eisiau bod tu ôl un. Ti wastad tu ôl un. Ti'n... Do no man's land one like.
Oh shit, dwi'n Bastard! Spaceman skin ma dio. Need to get rid of it. Get it off. Get it off. So be hefyd, so be allai Dwi'n rhoi gormod o contrast ar gwynaf fi. Dwi'n dal yn goch dde. Be? I'll take it. Stay true to myself. O'n i'n cocio na. Fell myself. Astronauts, the most cocky people on Earth that are not on Earth. Dwi angen neud yr merch updates da dod fyny llai amal oedd. Mae'n dwi'n sylwi. Rosette, number 1. Ydw I just yn mynd villa? Am I just going, this is me? Ta. Dwi'n rhoi sneakers on. Fast, blessed, sneakers. Yeah. Yeah. Villa. Pwy dwi'n newid downloadio'r game. Dwi'n Fall Guys. Fall Guys di hwn, dwi'n gwybod. Dwi'n wedi gweld y game ma. Dwi'n newydd. O. Dwi'n newid lawr lwytho fo. O, bydd i'n number 1 na fi. O, dim byd. Paid o cymryd sylw hwnna. Ydy, sam microphone ar hwn. Na, tell I. Dwi'n mor falch sa ddim microphone ar y thing yma. Iawn, this is the one. This is the one. Good feeling one. This is the one, Stone Roses. Ooh, yeah, bach yn roses. Dwi'n joio bach o Stone Roses. Just paid o gofni am mi yn brawl. Yeah, just give a casual sip o teg yn hwn gychwyn. Oh, come on. Ooh, we're going to go back to it. Discord. Ech chi disgwyl. I got Fall Guys to win. Watch this. Whoa. Stop. Believe in the heart of the cards. Dwi wedi bod yn gwachio lot o Pokemon Trading World Championship heddiw. Ta be? Ma' nhw'n nuts, ia. Mae'r un Yu-Gi-Oh'n dechrau'n chydig. Sorry lads, dwi'n hacked server yma. Dwi'n hacked lobby. Na pan dwi ddim yn neud yn dda. Oh shit!
Oh my god. So, oedd hwnna'n hack lobby, so dyn nhw'n cyfri. Hwn dyn nhw'n cyfri yn hyn yma. Fydd hwn yn lobby iawn. Syth i fel. Dwi'n chwarae mewn hack lobbies. Be ydi gyferbyn? Ie, ddim bo. Wall hits. Dwi'n tanysgrifio i'r gameplay o wall hitio. Dwi'n credu os i chwarae gêm a ti'n gweld wal, ddylech chi gallu hitio'r wal. Dwi'n wall hit. Person. Okay. Hwn yn good. Hwn yn teimlo fatha server da, lobby da. None hack. Let's go. Good i all done. Ww, dwi'n fa ma. Fuck boy! Give me your carbon, bitch. Give me your carbon, bitch. Mae wedi talu pres i cael hwnna. Dyna fo. Fran blawt. Ag Octo Jazz 69. Got this. So be, allai'm really judgeio. Dwi wedi gwario. Ie, allai ddangos o chdi... Ydw i'n mynd i ddangos chdi diwedd y stream a faint dwi wedi gwario ar iRacing. Ydw i'n mynd i loadio fyny iRacing UI a just dangos chdi faint o stwff dwi wedi prynu. Dwi'n no way mynd i agor fyny Overwatch da. O'n i'n gwario lot ar Wars o'r blaen. Dwi'n mwyn cofio pam ti'n gwario pres hwnna. Pam yna'r pres? Be ti'n prynu yn Wars o? Just the battle pass. Oh, early days. Ges i chwarae lot o Ultimate Team ar FIFA 2017. Marco Reus a ffrind. O'n i'n gweithio'n Tesco ar y pryd. A nath hwnna... Nes i gael allan o'r system edrych yna. Oh my god, Imris. Eyes on the prize. Nes i brynu... So dwi dal yn prynu FIFA bob blwyddyn. Ond dwi ddim yn neud Ultimate Team. Oh shit, go on.
Beth cael fi trwy pandemic, dwi. Ie, mae'n beth yn fi. Isi so dipyn o warson, da. Ie, filla fi yn i'n chwarae. Oeddwn ni'n clas. Oeddech chi'n clas. Ie, o'n i'n dda yn wars, o'n i'n chwarae lot ono, o'n i'n dda yn fod, da. O'n i'n newid cael tŷ fi hun hefyd, so cyn i fi cael tŷ yma, o'n i'n byw efo rhieni fi ar ffarm, efo 1 meg internet. Dwi'n si fan yma cael internet clas. A wedyn o'n i'n... Isi ddechrau streamio, dwi'n meddwl nes i wedyn... fucking creative kid though, must be. Ia, so be, hwnna ydi dadl Apex fi hefyd. Hwnna ydi'r thing dwi ddim yn licio yn Battle Royales. Ti'n methu jumpio syth yn ei fewn. Ti wedi cael kill yn erbyn chdi. Ella o'ch chi'n hyd o felly chdi ddim. A ti just jumpio yn ei fewn, ond ti'n gorau dechrau'r loop eto. Ia, mae hynna'n... effing crap. O'n i really o'n i fighting games o blaen. Gynnu fi arcade stick. Dwi'n looking at penguin man. Ond i'r old school, yr un peth, ond ti fo'n criw o 2 neu 3, ie? So ma'n revives. Ond, basically, mae'n un setup a... penguin. Should we miss it? Just a penguin. Fuck off! Ti'n cael fi, mate. Sy'n dda i ni golli fo do? Fuck off! Ie. Un dall, ond achos dwi'n shit, dwi'n treulio allan. Ia, union. Yna dwi'n neud. Dwi'n joio Apex chydig bach wan, ond dwi'n gwybod fydd na situation lle na i fynd fucking... Oh fuck dwi'n chwarae game yma. Game yma fucking nuts. Pam dwi'n malu cachu fy hyn, mae pob yn hackers yn sados o chwarae gormod amser ar games. Dwi'n gorfod gweithio full time in the shit. A dwi'n ei uninstallio fo. A hynna di loop Apex fi. Dwi'n cael 2 diwrnod rili da, intense. A wedyn gael i run shit. A wedyn bai pob arall, a wedyn bai fi. A dwi'n wedi perswadu hyn wedyn dwi'n licio Overwatch. Final round.
Make through the door to reach the crown at the end of the maze. Some are real, some are fake. Okay. Fucking hell. Yep, no. Yeah, ain't gonna get this one, lads. Ain't gonna get this one. Oh my god, di hwn yn hollol ffyron. Hey, King Kong, small dong. Ellis, dwi'n fel ti angen newid hwnna sti. Bydd hwnna'n... Ti'n mynd i cael TOS yn... dod ar ôl chdi efo hwnna, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr iawn sut ti'n cael get away efo hwan. Ond, Mae o'n... Dwi'n gwybod sut... Dwi'n gwybod sut ti'n cael dong drwodd dde. Os di Twitch y dall Cymraeg a dall fi wan, dwi ddim yn cytuno be mae King Kong Small Dong yn dweud o fyna. Dwi'n smolio rwy'n gyd yn ebyn Twitch yn gwneud Cymraeg yn gwrs. Dwi'n gweld o bach yn ffynnu, yr unig ffordd allai cael y... Oedd nhw'n gwrthod reid Cymraeg at y iaith i ni, so doedd ni'n gael rwysio custom. So, ti'n gael ni custom tags rwan i streams, minutes 10. So, ti'n gallu neud Cymraeg. O, dong ydi Viennese currency. Fel a, ti'n cael get away efo fo. King Kong. King Kong, small Vietnamese currency. O, sorry, o'n i'n mewn y penis o ddo. Okay, sorry. Sorry, Ellis. O'n i'n mynd all na King Kong small Vietnamese currency o ddo. And then, shout out i pob sydd o dong yn banc nhw. Watch this. Shit. Yes. Sorry, mae gwaed fi gyd yn mynd i Vietnamese currency fi. Dwi'n excited mae gwaed fi'n yn Russia lawr i Vietnamese currency. Siar am dong, de. Cofiwch, mae new merch has been dropped. New merch is here. Snake yn agor gwyneb fo. Check it out. Dwi wedi clywed rhai pobl yn dweud hwnna di'r Chris T gorau y iaith Gymraeg yn ei gymryd dwytha yma. So, mae'n fflio allan o'r shelves. Fflio allan o'r shelves. Am bob un Chris T dwi'n gwerthu, dwi'n ei 40 cent dollars. 40 cent allan o'r 19 dollars. So... mwyn gallu gwneud $1.20 o profit,
dwi angen gwerthu 3 ti. Na I ddim dweud faint dwi wedi gwerthu. Iawn. Look at this. Watch this. Bastard. Yes! So! Footballing reference fan chi. Footballing reference. Your holl football heads in the chat. Give me your carbon, bitch. Ynddo. Mae hwn yn rhedeg 1440p, 165 frames iddo fi yn fema. Ond ydych chi'n cael o ar smooth 1080-60 fema. Ond, yeah. Thanks for the guys at MSI Gaming for the monitor, which I paid full price for. I really like it. It fits very well on my monitor stand with its... The things, bits galw fo, y thing cefn, lle ti'n gallu yn styca. Vira stand. Oh, yn fucking comfan, dwi'n ia. Woo! It's the house, isn't it? Bastard! I played myself. Shit, okay. Back issue. Diolch met. Jaman. Fuck you. Shit. Where's pam sy'n where's? Footballing term arall fan eich chi. Dwi'n hyped up am y World Cup. So... 14, let's go. Ond ia, mae... Dwi'n joio monitor nhw fi'n fawr iawn. Ond iawn, poeni chi bach fysa 1440p yn effio fyny'r CPU usage a GPU. Oh, na! Ew, banana water. What? Woo!
yn... Dwi'n meddwl am y pelin gweithio. Oh, shit. Shit. Ah! Give me your carbon, bitch. Oh, na. Dim ffeinal oedd o. E-sports di hwn, ia. Lowercase e. Lowercase e. Final round. Strap yourself in, lads. All I do is sit down at the typewriter and start hitting the keys. Getting them in the right order, that's the trick. That's the trick. For fuck's sakes! How could this happen to me? I made my mistakes. A fi di'r biggest choker yn Twitch Cymraeg, Cymru Cymraeg. Iawn. Hwn, last game of the night, last game of the night. Last game of the night. Let's go out with a bang. Bacon and eggs? Yes. That'll do where the jump can go. Don't buy loose so much, mate. So be? Put in the chat sy'n cofio Rocky 3. Common. Back to basics. Be? Common. Beach ball. Full body. Common. Default. Common. Upper. Dim byd. None. Rare. None. Rare. What? None. Okay.
Get the shoes off. Get the shoes off. Back to bunking basics. Watch this. What's this? Strong Desire. Star. Hwn fydd y chwarter awr bwysica yn hanes teledu ffilm Cymraeg ever. Strap yourself in. Paidwch yn swig y diod tan i'w chwarae wan, neu byddwch chi yn sbydyr allan. All or nothing. All on the line. Jump King. Dwi'n nôl, Jump King. Fydda nes i hwnio crafft fi. Fydda nes i wneud enw fi. Iawn. Can we click here? Fuck you! Okay, dwi'n poen ychydig bach wan. Dwi'n rili'n gwybod. Need to get through. Easy. Easy. Easy like Sunday morning. Hey! Pwy mae union wrtho fi? Ond all gada fo ddim. What a grief is this? Okay. Smurf accounts sy'n gael nhw. Smurfio. Go on, rhywbeth. Okay, good track record hwn. Give me your carbon, bitch.
Ein y gyd yn console players. On a roll. Don't call it a comeback yet. Slime scraper. Ooh, quite a bit, huh? Oh my god. God, det är 100 poäng. Just bara in sap. Shit! Un go arall. Un arall. Give me your carbon, bitch. Wasn't feeling that. Oedd hwnna hacked server, dy mil. Oedd hwnna'n hack. Oedd hwnna'n teimlo fatha hacked server. Oedd hwnna'n glitcho. Hashtag ymlaen. So neb, di bod yn So neb, di bod yn redeemio channel points fi heddiw. Ti'n safio ar gyfer mug am ddim. Actually, come on. Di stream bot fi wedi bod yn rhedeg stream yma. Oh my god. Paid o redeemio ble mae'r babi wan, cos di'r thing yn rhedeg gyda fi. Na i rhaid o on. Dwi'n mwyn cofio beth yn chwarae yn efo.
Oh, channel points. Yeah, okay. V-Sync off. Dwi'n cofio yn V-Sync King Kong small Vietnamese currency. Os ti'n rhedeg G-Sync, ti eisiau V-Sync off. Fel sydd wedi cael yn dysgu wneud. O'r 3 YouTube fideo dwi wedi gwylio amdano fo. Go and V-Sync yn y ram. Oes. Iawn. Unfinished business yma. Always the bridesmaid, never the bride. As long as it's 2 fyny, dwi'n poeni. Shit. Okay. Give me your carbon, bitch. Top 3 guarantee, huh? King o'r mynydd. Fucking still 360 nath o fanna. Never stop hustling. Dwi'n mwy humble. Humble dwi. Oh. Yeah, spin the race. Where's the boy now? Hwn yn... Dylen nhw gael hwn the Emrys Hobo game ar un yma, cos dwi'n awesome hwn, po tro. All I do is sit down at the typewriter and start hitting the keys. Getting them in the right order, that's the trick. That's the trick.
Shit. Sue! Another final. Another final. Oh no. Di ddim gwahaniaeth gyda I bwys o'r raglen iddyn nhw, de. Ond I fain bod nhw yn Gymraeg, ynddo. Oh, watch this. Shit. Shit. Pulled on top. Dwi ddim yn gofyn i ni hwn. Just fucking splinter. Just fucking... Just get it. Oh, mae o'n down top, a fe'n absolutely no way di nill. Third, dim ond, ie. Dim ond dweud chwaith. Agos, though. Agos. Third basically first. Third of the winners. Third of the winners. Wel, be di hein, ie? Yeah. Good testing test a practice ar gyfer dim wrth. Os ydych chi'n yn y chat eisiau joinio fewn private lobby nos fawrth, mae Morgan a Owain yn chwarae am wneud un. So, fydd hynna'n cool. Let's be serious.
gobeithio yna double figures yn join ni yn y private lobby yma. Fel rhywun sy'n streamio yn Gymraeg, don't get your hopes up. Don't get your hopes up. So dim pwysau na fi, dim both. Dim pwysau na fi o gwbl. Dwi ddim byd i brofi. Absolutely ddim byd i brofi. Dwi di dangos... Dwi di... No. O'n i'n misio wastio wins fi heddiw. Dwi'n safio wins fi ar gyfer... Dim oedd. Sut ydych chi'n cael wins bob munud, mae hwn wedi draio fyny yndi. Sut dwi wedi cael hyntod... Okay, so ni'n talu 64 quid. Sut ydych chi'n gwario gyda 20,000 o'r ei piws na? Sut ydych chi'n just gwario hwnna? Dwi'n gwario nhw'n barod da. Iawn, ia. Mae'n hollol... O, dwi wedi cael hwnna. Cool. Wait. Oh, swear I skip your tears. Yeah, why not? Oh my god, Spear. Oh, hwnna, diwn ali. Sus. Oh my god, Spear. Gaan we nog even free ar ei lock? Hwnna ia. O, fama, di Mecha Godzilla. Sbia? Dwi eisiau hwnna ia. Iawn. Wyt ti'n installio Fall Guys. King Kong Small Dong, mae wedi hanner chdi nos fawth, ond croeso chdi joinio yn y private lobby. Crossplay, so Xbox, PS4, Switch, PC. Ti'n cael y good stuff, ti literally am 64 quid. Am hwnna de, ti ond yn gallu prynu hein. O na, allu skipio dwi. Anyway. Ia, os i yn Steam, ddim, it's cool. Dim fi fydd yn streamio fel. Dwi'n licio streamio fel un amser ar hogia, ond realistically, da ni'n methu dwy'n viewers yn gilydd. Da ni'n methu ffordd yn hynna. So, bydd nhw'n streamio fan'na. Dwi am trio streamio mwy wan. Mae gen i fi set-up. Mae gen i fi goliadau. Dwi'n bach yn goch. Da i fi Google hwnna. Red skin. Games. Dwi'n gwybod pa games i ffocin streamio. Cyn i mi fynd allan hynna na i just dangos i chi pa games. Dwi wedi cael background newydd, cos oedd yr animated background swish fi yn cymryd ram. So, bach o hwnna fan'na de. So. Sut allai rhannu sgrin fi?
Edge. Dwi well off jyst yn dangos yn do. Display capture. So rhywbeth illegal ar sgrin fi. Nag oes, dim byd illegal. Ideal. Well, King Kong, small... small Vietnamese currency. Diolch am gael heibio. Yna lot o fach. Ta be, na im hyn. Gynna fi phasmophobia da. Ie, na i ddim agor com fi. I just bwtio bod ddim sgynna fi. Ffynnu. Tra beth dwi'n rili isio? Dwi eisiau joinio Minecraft server rhywun. Dwi'n eisiau neud o. Dwi eisiau rhywun sy'n gwybod beth maen nhw'n neud yn Java. Deitha fi be installio. A dwi eisiau chwarae Minecraft efo. Dwi eisiau chwarae Minecraft. Beth sgyn fi yma da? Beth sgyn fi installed? Ready to play. Oh, mae hwn yn rhaid da. 80 days. That's good. Apex. Hwna rhaid cool. Sy'n i'n gallu rhaid cool. Hwna'n VR. Coin game. Coin game rhaid cool. Just like Cuphead. Ooh, Cuphead. Cuphead gallu rhaid cool. Hwn pwy dwi ar y whisky. Tyma bach i lawr. Neu chwarae bach a diest. Awesome game. Absolutely awesome game. Dwi'n rhaid i chwarae hwnna. Ia, dwi'n mystrifio hwnna eto. Dwi wedi downloadio Dota 2 da. Hwnna. Hwn. O, hwn, ia. Hwn, dwi wedi prynu da. Ie. Iawn, oce, dyn nhw'n neud trwlus da. Diolch i pob am gael o heibio. Dwi'n bod yn gwachad. Mae'r win. Dwi'n mor agos i cael first win fi'n Fall Guys. Gsi lot o last pethau fyna. Getting there. I am getting there. My emotes. Pa mos dwi'n iwsio. Ond, ia, so mi fydd ein cael wynad, dim oth, really, dwi'n meddwl. Ia. So, dwi'n meddwl ti'n joinio dim oth oed. Gwybod o Badan a Crwn yn joinio ni, so gweithio yn llon llaw i tdan i chwarae. A, ia, so... Dwi'n weld feint o... O! Marbles, stream. Dwi'n marbles. Na. Iawn, gael, dwi'n mynd am. Dwi'n postio'n o gwmpas o'n. Diolch i pob. Dwi'n yn mwyd ar ôl gwaith allan ei stream efori hefyd. Be? Dwi ddim yn gwybod. Hynna dwi'n stryglo hynna bryd, dwi'n wispa gêm. Ond, mi ddaw. Mi ddaw. A... Ia, so, wel chi. Pwy fel chi? Dwi'n ond, sy'n dal ar ôl. Ond, goodbye. O na!